Dɔɣila ka a fahi shɛli ka m bɔhiri a yɛltɔɣa shɛm. Jankɔni. One and two. Suhu maa ka n sa baŋ ni n diri ma. Nanim maa sa bi yaɣi. Pam. Tumo maa sa yaɣi. Aw maa gba shee naa, man sabila n-damda. Jankɔni. One and two. Jankɔni. Somiya. Jankɔni. Bidib guŋ. Du piɛlli. Jankɔni. N'o ku chaŋ tooni ka labi nyaaŋa. Somiya. Jankɔni. One and two. Jankɔni. Du piɛlli. Somiya. Man Jankɔni. Jankɔni. Ŋmanila nɔŋa. A yi tabisi ma, a ni labi nyaaŋa. Sahib, man daa bi tabi ka yɛra. Jankɔni n'o ku chaŋ tooni ka labi nyaaŋa. Yɛm man Jankɔni ŋmanila pɔhim. Du piɛlli. Pɔhim yi ti ʒiɛra, to mari m-bala nimaani. Jankɔni somiya n'o ku chaŋ tooni ka labi nyaaŋa. A ni tooi kuui, a ku tooi barigi. I no fine o. Oh, bari, ka nyina. Oh, bari. Oi. Oi. Tabale ŋɔ deega. Dibata. Bɛ ka nyini m-bala. Nyin ku ʒi a bi mi a yɛn puhi ma shɛm, a ku kabina nti kari zuŋ ku puhi ma lala jaɣidim ka chana. Ka wula ka a bɔri ma? Ka kuli bi dalim gba, balle a ti kurimbiri ti yɛri a damdi tiŋgbani ni, ka kuli zaya lala tinli ka timba ba dibata n-zaŋ lala puhigu ti ma. Ba ka m puhigu m-bala ka a puhi ma maa. M ma nya bee m ba nya bee tiŋ naa nya, yiŋ o lani nya, yiŋ o lani nya ka n chibira soli ka yɛn gba niŋ pɔha bɔ zuɣu. Dibata, a ni kuli lihi ma maa kpee n-nyɛ ma. N jɛfiri, A kpee nyɛma. Yɛn jɛfiri. Lala puhigu ka a yɛn puhi ma. Lala ka n yɛn puha. Bia n-nyɛma ka a wuhi ma ni ka a ti gbani m puha. Ka yi bi gbani puha a bi yihiri ma yiŋɔ. Yiŋɔ lana nya. Koi, Tiŋ naa nya. Wai ka tiŋ naa nyɛma. N jɛfiri. Ka tiŋ naa nyɛma. Bia ta to n bɔri mi ni n yɛli a nya puhiri shɛli a ni puhi ma zuŋɔ dabisili ŋɔ. Chaɣiri niŋ a bahigu. A yi ti lan tuhi ma so lihi gbaagi n nini piɛlim. Balli a ti puhi ma, bɛ nyam bɛ ni a ya ŋɔ. Ni To yɛla kuli mali shɛm. kuli wara hal ni ti nya viya tariga ni Naawuni ni ti yɛn kpab o tiŋgbani vaali chaŋ. Mambila yɛn nya a gba n-lihi ka a ŋmani binshɛɣu bi Wula. Di zaŋ dari maa mali. Jɛtuma n-sa ʒili na. N dari m-bala maa. Di zaŋ mali. Ni wula n-nyɛ jɛtuma? Mani n-sa ku chaŋ puuni ti ʒili n-suhu na ti sɔŋ ka a ti wuhi ma ni jɛtuma n-sa ʒili na. Maa yɛla ka ti mani ka ban kɔrila nɔŋ chaŋ. A nyɛma m-be bibata n-je yɛltɔɣa fa. N je firifa m-be bibata. Sɔhila tahili ŋɔ ni bi yɛri zuɣu, tahili ŋɔ maa din bi yɛri n yɛri so. Dini ka n sa ku zaŋ zani ma, dini ka n sa zaŋ n-ʒi dari maa puuni. Ka wula zuɣu ka a ti yɛn yɛli ni je tuma n sa chaŋ ti ʒi dari na? Miri fa, paai maa nini ka chima, mira. Maasike. Kalimba zaawuni ŋɔ ka a nya. Ka a buma mi bee? Ai. Dama m mi ni yɛlli kam yɛn niŋ a deerila nasara. A bi zɔri Naawuni. A bi zɔri Naawuni. A Naawuni zubo nyɛla zaɣ bilifu ŋɔ. Wula ka bia ku yɛn chaŋ ti di wahala n-kabi dari na ka a ku puli do kpe? N ti yɛn a dari Sɔhila m-bala. tahili ŋɔ ni bi yɛri zuɣu. Daɣila Sɔhila. ti a Duuma Naawuni yɛda ni nyini sa Ya ŋɔ ya, mani n-sa ʒi dari maa na. Sɔhila tahili ŋɔ ni bi yɛri zuɣu, naa zuɣu naan tɔɣisa. Mani n-sa ku zaŋ tahili ŋɔ maa n-ʒi dari maa na ti zaŋ sɔŋ. Ka a ti ʒi n-vura ni je tuma ŋɔ n-sa chaŋ. Ti ma soli Ka ka ti wuhiri ma ni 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 bɔri shɛli ni ni Ai, ti ma soli. Ai, zaŋ a yɛla chɛma. Bɔhigu n tɔri ma gindi shɛm maa. Dari maa ku mali. Naa zuɣu din mali zuɣu. To, din mali ka ti nya. Di ku Din mali. mali, din mali. Chaɣ kana, din mali. Naasike. Naasike, di bɔri n noli. Di bɔri n noli. Yaa di bɔri n noli fa. Naawuni bɛn mina sunsuni. Ka ku bɛ a. A ʒi ŋɔ ninvuɣ yoli zaa yili wurim din nya. Ŋuni mani, hali Yili mani. wurim din nya, a bi, a bi sɔri Naawuni. A ku wurim a ya ka kana yili ŋɔ, ti bɔri ni a wurim yili ŋɔ maa, di zuɣu ka a ti yɛli ni mani nyɛ yili ŋɔ maa. Nyira, bɛ nyin daa wurim a ya. Man mini yi dari ŋɔ n-daa be yiŋ, man daa na ʒi n-nyɛli. A ba na sike ti ka ti ku chani ti paagi ŋɔ maa. Ya ŋɔ ya, Ka a bi ka zɔri ti ʒe, a yɛn paai shɛm ŋɔ maa ka bɔri shee di Di bi bi nya ma, a di bi bi zɔri nya ma, di bi Naawuni. nya ma. Ninvuɣ biɛɣu nya, Ka ninvuɣ ku nya biɛɣu ninvuɣ ŋuni biɛɣu nya. ʒiya. Na sike, Ka ku a nya nya, ninvuɣ a nya, biɛɣu a ʒiya nya ŋɔ. dari ŋɔ ŋuna. Buɣim bɛ n-du dari To ŋɔ ti na. nya. Ma mi ni a pun buri ma maa, ka a bu ma ka a maagi. Buɣim bɛ n-kpe dari ŋɔ na. Buɣim di bɛ, di bɛ n-kpe dari ŋɔ na. Jibata. Nasike. Alaafee ka n boli ya ŋɔ. A nya sɔhi maa, zab shɛli din sa niŋ maa, m bɔri ni di zani la tariga. M bɔri ni di zani la tariga. Ni wula yi kɔŋko n-nyɛ paɣiba yiŋ ŋɔ ni, ka saha shɛli kam man dundɔŋ ŋɔ ni n ku duɣira. Man ka yi bɔri ni yi ku bee ka laa? Dari lee ku nyɛ dini, dari ku nyɛ dini ka yi yɛn zabi dari zuɣu. Dari nyɛ dini. Naa n deei suhigu m be suhu ni. Dallani ka n daa ku zaŋ tahili ŋɔ, naa zuɣu tahili ŋɔ maa di bi yɛrimi zuɣu di naan tɔɣisi ka a wum. Man daa ku kpuɣi tahili ŋɔ n-chaŋ ti ʒi dari na nti sɔŋ ka n saya m-mali buɣim ka m be bibata yɛli ni aai ni ka mani n-ʒi dari maa na ti sɔŋ. To ka daa bia yi ʒi dari na gba nti sɔŋ ka man pii dari maa ni mali buɣim a ni yɛli ni kaman di piigi. O wato kaman bia n-nyɛ o. Di saɣiya, Bia Bata, yɛltɔɣili maa di pala m bi wum li din kana shɛm, n wum li, n wum li. Di tu ni a mali suɣulo. Bɔ n-lee chɛ ka yɛli ni di tu ni a niŋ suɣulo? Nyini n-nyɛ walijira bee ka lahi nyɛli biɛri kam di tu ni a deegi. Bayan din nyaaŋa dari maa yaa, e bia n-zaŋ na maa bee o n-ʒili na maa, di ku nya je tuma n-chaŋ ti n-kabi dari maa na yaa, ka daa ka ka ŋun bia nyɛ je tuma. Naanzu shɛhi sa nyɛ o niŋ ma ti niŋdi shɛli dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu a Ka m bali ma o je ka o zaɣisi. A ka yɛlimaŋli, di bi niŋ. A tuzo m-bala maa, a tuzo m-bala bee ka naan yɛli, hal di yi ku nyɛ a taali shɛli beni, man di tu ni a yɛli, N nyɛli, n nyɛli, n nyɛli, n nyɛli, ka n zaŋ ya ʒili bee ka lahi nyɛli, ka a kpahi yaɣi n zuɣu n-lir o bee ka lahi nyɛli. Bɔ ka sa ni? Bɔ ka sa bi niŋ? A sa kahiri dari maa n-ti kuura din ka n sa yɛli. A sa bi yɛla yɛtɔɣ shɛli. Din ka n sa yɛli, dari maa domi ka a kahirina, dari maa mi bi lahi yaɣi lala. Ka n yɛla ka a dari m-bala, din biɛri ma zaaha. O ni ti mali yɛtɔɣa maa tɔɣisiri a tooni maa, dina n-zabiri ma. Hal a yi kul yɛli ma n gba bia n-nyɛ o, n ni tooi pii dari maa ni ka o mali. Ka a ŋma ʒiri kaman ʒi shɛli o ni kul lahi ʒi ma ŋmari ŋɔ maa. Ni dali maa ni ŋuni n-ʒi tahili ni chaŋ ti ʒi dari maa ni. Ka bɛ chaŋ dari ni, ka yɛli ni nyin chaŋ ti ʒi dari maa na, dini n-zabi ma ka n yɛli ni o ku pii dari maa na ti mali. A di kul yɛli ma, Chɛli ka m be Bɛta, chɛ ka m piigi dari maa ti na ti mali. Ti zaaha bia m-bala, amaa bɛ chaŋ dari ni ka bo Naawuni. Ka daa o yi bi yɛl a ka pii dari maa, din niŋ taali bee o zumzuŋ o din ka a yɛli hal ti yɛli ni ʒiri ka o ŋmara bee ka lahi nyɛli di tu ni a yɛli a kpee lala. Dibata n nyɛla n baɣa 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 n daansi tara chɛlo ka o baɣaya chɛlo ka o baɣaya n bi bɔri shintaŋ yibu ŋɔ din biɛni n bala maa. Bismillah. N di so gana a bi niŋ adalchi. Ŋuni. A bi niŋ adalchi. Ŋuni. Di bi tu ni a yɛli ma lala. Ah, ah. Amaa Ka na yɛli a wula. Naawuni ni bɔhi ti ma, a ni ŋma ʒi Ka shɛli yɛli a ti wula. daa chaŋ ti ʒi dari ŋɔ na. Naawuni ni bɔhi a, Ah, a yi o ka niŋdi daam ma ka a binshɛɣu. yi, a ni kuli niŋdi o niŋdi shɛli dundɔŋ ŋɔ ni. A yi o niŋdi ma binshɛɣu. Bɔ ka o niŋ, man bi nya, m mini a A yi o ʒiya, bɔ niŋdi ma ka o shɛli. niŋ. A suhu yɛri a yɛtɔɣa, a suhu Ka n zani suhu tara. yɛri ma yɛtɔɣa, a mi o niŋdi ma shia. Kai. Nyini chɛ ka o niŋ ma maa, di ka taali. N chɛ yɛlli kam ti Naawuni. Ɛɛ, a ni kɔŋ yɛli shɛm maa, wula ka a nya? A yi ku zaŋ Amaa suhu Naasike, Naawuni ni bɔhi. Binshɛɣu kam yi niŋ ka a yɛli ma. Bee ka Wula ka a yɛn, a yi, o, kaman dee o ni ŋma ʒi shɛli maa, dini m-biɛri ma. A bi chaŋ dari na ka yɛli ni a A chaŋla lan pahiya dari. ni ʒiri bee o ni ŋma ʒiri. N Bee zɔr ka o mi ka ku yɛn ni o ŋmala ʒiri. N zɔr o mi, n de so gba. A bi zɔr o. N zɔr o mi. A bi zɔr o. A ni nya a tuma yɛla. O bibata, bibata. Eh? Bo paɣa n-lee bɔŋɔ? A daa bi zabiri ni ka n ku bɔŋɔ maa ti paai zuɣu ka di ku nyɛla saha shɛli kam dundɔŋ ŋɔ ni ku duɣiri mi. Ai, ka di maa zuɣu suŋ o. Jɛtuma gba yi ti dolisi mɔɣili ŋɔ n-kabisi dagansi ŋɔ tima na ka m-bali kuɣu zuɣu n-ka dari duhira. Ai ka o yi chaŋ ha doro maa o ku gbaɣiri li bahi ka kuna. Zuŋɔ duɣili maa, a yi ni duɣi ka a duɣi a ku duɣimi n-chɛ a muɣisi ma yili ŋɔ ti duɣi. Oo m be bibata ka daa wuhi ni ni bi dɔɣi o zuɣu boo m be bibata. Di zaŋ ma m-puŋɔ doli ma. Yaa wuhi ni ni bi dɔɣi maa zuɣu boo to di pa taali. M mi ni din ka a furichina n-je ma m-buŋɔ. Nasike zom Naawuni zuɣu chɛli ma ka n lihi m bihi ŋɔ ka bɛ nyina bili. Zom a Duuma Naawuni zuɣu chɛli ma. Oi! Naa yi di tiŋ gba, n naa lan kana ti suhiri bia ni o chaŋ ti kabisi dari ti ma na Nasike a ku tooi kuhi fa ma. Wula? Nasike di kuhi fa ma. N yɛn saɣi ka a zaŋ ma ŋari a gbini. Ni wula? A yi yɛl o yo yiɣisi dolisi zuɣu n ka dari maa ni buɣim yo yiɣisi n-chaŋ ti gbaai kabisi dagansi ŋɔ ti ma na ka n duɣi. Naa zuɣu ka m bibila ka yiya ni o di chaŋ chandi maa. Ni o di chaŋ n-de dibata. Dibata. Ee, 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 dibata. M bi baŋ a ni bɔri shɛli pumpɔŋɔ. Naa ni ni bi ti ma Ŋ-ŋɔya, ŋɔ shɛli ni daa deena ŋɔ, o suli naai, zuŋɔ bakɔi dibata m-bala ka o ku doya ŋɔ maa. Yo, o yɛn dom maa ka kpaŋ. Saha shɛli kam yin ku guri so mi lɛbi biebi m-baɣili a maŋa. Bɛ ka lahi yɛli, Dɔro din bɔrila kpaŋsibu. Dinzuɣu Naasi dee ni ku yɛli ŋɔ, o yɛn ku yi n-chaŋ chani. Ti pa lee daŋ katiŋ ka o yɛn chaŋ. A nya ŋɔ maa zaa ni ni yɛn yɛli ka di ŋmanila a gaŋ a gaŋ ma ka chɛ ti ku tola polo ni bɛ ka lahi yɛli eh eh. Wula ka o doya? O ŋɔya ka di o bi kpaŋ o bi kahi o yi kuhira ka tuuma maa hali n-nyɛli. Ka sɔhiri mi nyɛla doro, sɔhibu nyɛla doro. Di di tu ni a zaŋ cheche chɛ ka chɛ ban gbalim biɛla chɛɣu o chɛmi. Nansika ni ku pili ma lala fitina hal ni zuŋɔ bia ŋɔ niŋgbuna bi lan maai wahala. O ku pili ma lala fitina hal ni zuŋɔ bia ŋɔ niŋgbuna bi lan maai wahala. Din yɛlimi Shetani maa ka n suhu ŋɔ ni ʒe. Shetani ka n suhu ʒe. A zaŋ ma na chacha maa. Oi, a ba bɛ so guna bɛ yɛlila zum Naawuni zuɣu. Bɛ so guna zum Naawuni zuɣu. Zum Naawuni a zaŋ yɛtɔɣa maa chacha maa bɛ yɛlila. Bɛ so guna zum Naawuni bɛ yɛlila. N yɛlimi yɛn zum Naawuni bɛ yɛlila. N yɛlimi yɛn suhu n-je Shetani ka o mali li doli ma ka bia di duɣiri ti niŋ ma di lala ka n yɛli ya. Sunsuuni ŋɔ zaa bi tuui shɛli o bi yɛra eh Abba ni yi kɔŋ gbubi o mali ashibitali bɛ ti ku kɔŋ a soli. Di ka taali, di ka taali o bi yɛra mana yɛra ka bɔri shɛm fitina yɔŋɔ ni ni bɔri ma soli ni o Wato man nyɛ ninvuɣ di biɛɣu ka taali. man nyɛ ninvuɣ biɛɣu doo. Di so kana di saɣi a ni zaŋ yɛtɔɣa maa chani shɛm maa di saɣiya. Dim suɣulo n suhiri a mi di chirisi maa ka n chaŋ ka bin dari na. Chaŋ kabina. Shɛma ti kabina. Ah, ni wula. Bibata ni tum birigi shɛli, dini n-nyɛ dini. Mata. Wula, bɛ pun sɔɣi o. Bɛ sɔɣiya. Bɛ zalila zimba. A yɛn paɣ kulimi ti yi zaŋ li zimba. Yi di kul chɛli gidahu maa wɔŋ ha ni a talaata. Zaŋ saɣim ti ma na yaa. Zaŋ naŋgban suu ti ma na, man ni yira m-bahi ma. A be a diɛmdi. A gba lihirila daaŋa maa polo ka pa so n-yɛn yɛli. Daaŋa ni m duɣirimi ka lihiri daaŋa. Ai! Yuŋ la mali ka kuli mɔni ka kuli kɔrisi niŋ amaa ka ku chɛ duɣu maa tam maa di tambu shee n-na ba. Ka n ni bahi a mɔni ka a deei laɣ shɛli maa yaɣi a zaŋ liɣiri maa niŋ. Ai! Zaachi ŋun yaa, laɣ shɛli a zaŋ ti ma maa, man kɔŋko dim ma ka a di zaŋ ti ma maa. A yɛli ni m bahi mɔni ŋmaa zala. Ŋun ko dini ma? Ai! Puya la ka a mali? Man yaa je yɛtɔɣa. Puya la ka a mali? Man yaa ku je vuri. N yaa ku je vuri. Man yaa ku nyɛla lalalala n-tari ni je vuri. Puya la ka a mali maata? Puya la ka a mali? Naa zuɣu, to a yi baŋ ni a bi mɔni, nyin zaŋ niŋ laɣidira ti ma. Nyama zaachi. Nyama zaachi. Biɛhigu ŋɔ maa ka a yi mali ka Yawɛnim yɛli ni nyaŋ m maa, ka bɛ mi ni a sani ka di yira. N jɛviri. N zaŋ ti a. N zaŋ ti a. Man bi duɣi. N je chɔɣinsi yɛtɔɣa. Bɛ kpiɔŋ ŋɔ. N je chɔɣinsi yɛtɔɣa. Bumo. N nyɛ so. Wai. Naawuni zuɣu m bi bɔri ni a yaa tiriti ma, n yaa bi bɔri li, a bi nya wuntaŋ shɛli din yi ŋɔ, n yi kuli niŋ ya ŋɔ maa, n nyɛ li la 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 ka pa lala, a yaa nya a zuɣu ni yɛlli. A yaa nya a zuɣu ni yɛlli. A yaa nya a zuɣu ni yɛlli. Mata ni nyɛ yɛlli. Tɔ. Oho. Oh, Mata you come. Mata now you come. A yɛrila ti mi. Mata now you come. You talk me. You are a witch. Eh? You can talk to me. I'm just like a spider. You can see me at any angle in any point. But you cannot stop me if you stop me. Mama ŋubila n yɛli shɛm. Ya ma ŋmanila ka din garingar a ku tooi ŋub ma a yi ŋub ma a puli piri. Ka yɛla ŋubili yɛltɔɣa. Ka yɛli ni nya. Ai zaachi ba ka ŋubili yɛltɔɣa Ya ni nya Mata. Oho. Ya yi tili ni Mata ka ai ni ni nya. Oh Mata, you say ni nya. Oh Mata, a yɛli ni ni nya. You say ni nya. A nyo a shiri ku boli ma so nya ŋɔ Mata ka so yɛli ya nya shɛli wala so ya suŋɔ biɛɣu dali dante yu na yu ko yu biɛ wala so ya. Ka di So ya jima, nya. di jima ni, Eh, di a jima yi ku ni. biɛ ka kuma so ya nya a kula ya. Waai zaachi. Yawa na ma ta nyina so ya ma ma pa ni wala ka di suma dali eh Wala yi ba wa'azi. Tramon. Tramon, bɔ yuli Bima bala. din ka bima bima yawa bi difla bana ka To nya. zan yɛrɛ ka palli a nyɛ a a ne ku yɛn a nyɛ yɛlli ŋɔ di ba bi kana ti pahi ba yili. Ma ta no ka yɛlli. Kama ŋɔ gura na yɛlɛ n bila ŋɔra mata. Mata nyɛla sanya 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 mata. Hey! Mata ni kula nyɛla mata. Mata kula nyɛla. Ta ti ka ŋɔra. Soya nyɛ mata. A nyɛ binshɛɣu shɛli din niŋ ŋɔ maa, Naawuni zuɣu yɛra, a nya m bi yahi daalahichi. A nya bia ŋɔ doo ŋɔ, m bi yahi daalahichi. A nya bia ŋɔ doo ŋɔ, m bi yahi daalahichi. Ti chaŋla ti vihi, ka ti vihigu wuhi ti kaman a bia maa o doo maa a mi di yɛla. To a mi so tim yi moori buɣim ka chɛri nyɔhi, to ti ni so tim di ŋubirila kuriti ka tuhiri di bindi maa, kuri bindi maa m-bahira. M bɔrimi ni n yɛla ka a gbaagi. A nya a nyaŋ dɔɣiri kpɛm ti paai paɣiri shɛli maa. Hal a taari ka Naasike ku tooi lan niŋ o yubu yili ŋɔ, to dimbɔŋɔ n-wuhir a ni Naasike o nyaŋ ninvuɣ maŋli nyaŋ. A nya bia ŋɔ doo ŋɔ m-bi yihi a dahilachi. Naawuni zuɣu ka yɛn yɛli maa, a yi bɔra, nyin kuhimi ʒim n-kuhi mari ni ku kpɛna ni yɛtɔɣ shɛli maa, di ku binshɛɣu ku tooi nyaagi ma ka m bi niŋ li. A nya zuŋɔ ka a gali bee ka a kul a yiŋa ni kana bi shɛɣu shɛli zuɣu maa, m paɣa Wumbiɛbili daa ŋubiri gari a, to amaa tiri a kar o mi. A bɔbi ti pam. A ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, man bibata ka yi dihi, ka bɛ yɛli ni dɔro maa yila n sani. Di ka taali, di ka taali. Bia ŋɔ ni ʒiya ŋɔ nyɛ bia hali dɔriba ka o bi gbaagi, dɔriba ka o bi gbaagi ka ŋɔ ti yɛn yi n sani, ka o dɔro ŋɔ ti yɛn yi n sani n-dɔɣi bia ka lan ŋubiri o. Zaɣ bilifu maa yi ku ku o ba ka di yɛn pahim. Doribo ka o bi gbaagi, doribo ka o bi gbaagi. Dagbaŋ mi yɛn ni niŋ mili n-lɛbiri samli. A bɔrimi ni a yi ni bia maa ni pun gbahiri dori kpɛhi maa, a yi zaŋ ŋɔ maa zaŋ o tɔhi a daashi. Bia maa yi kpi, ti ni yɛn ni o di pun gbahirila dori kpɛhi ka kpi. A ni yɛn yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, man ba yili daŋ ni m ma yili daŋ. Man na ʒi n-nyɛ sɔɣu. Di yi be yi daŋ ni, yi ba yili daŋ ni yi ma yili daŋ, di ka man ba yili bɛ ti yɛri m ma yili. Di ka man ba yili bɛ ti yɛri m ma yili. Di zuɣu a ni pam a lahi ni shɛli maa, m bɛ kpe a taali n-duri o hal ni biɛɣu ni chiyaama. A ŋmari ʒiri paai a mi la biɛɣu n-chiyaama ka gɔri yuŋyuŋ maa. Naawuni tooni. A ni daa bi tiri a biɛli jilima zuɣu, di pari a biɛli zuɣu. A naan tooi kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma maa. Di pari a biɛli zuɣu. A bɔri ni a A yi naan ni tooi doo yili. yɛli ma yɛtɔɣ shɛli doo yili zuɣu ka a yɛri ma ka chɛ a di pɔra naan N tooi to, yɛli ma mi. to ni pɔri maa ya, shee ka a chɛ ka bia ŋɔ yiɣisi. Shee ka a chɛ ka bia ŋɔ yiɣisi, ka chɛ ni yɛli a yɛtɔɣ shɛli, o yi ti lahi labina di zuɣu, hali di yi paai ni n ŋmɛma, n yɛn ŋmɛ a mi. Ka so nya a. Naanzu, so ya ŋɔ ŋuni yaa ka a ku nya o kum, nyin kum o. Ihi, ti bɛn chɛ nintiŋ ya ka kpiri mabimabima ka nɔbihi maa. Ni ni wula? Ni ni wula? Di kuhira. Bia maa daalahichi dola. Yɛlli ka ti Naawuni, Naawuni n-dahimi mina maa. Di pa Naawuni di dahima mina a ba piri ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ka o yɛtɔɣa n-di bala, ka n yɛtɔɣa m-bala ka o zaŋ li ti ma. Amaa n chɛ yɛlli ka ti Naawuni, n ka ni yɛn yɛli a yɛtɔɣ shɛli sama mini Naawuni, sama mini Naawuni. To n kunim maa. N sama mini Amaa n kuhi Naawuni. nintaŋ shɛli ŋɔ, a ni ŋma ʒi shɛli ka kuhi nintaŋ shɛli ŋɔ, biɛɣu n-kpɛma a sani boli ti ni ti Duuma la Naawuni. A kparim gbula ku be ka booi foto ka bɛ dihi ka di bi niŋ. Di ka tahili doo yili zuɣu ka a kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli a yɛma n-chɛ li ti Naawuni. N Duuma la Naawuni n-nyɛ samyoo naa ka nyɛ ŋun mi yɛlimaŋli ka mi ʒiri ni nyɛ shɛli. N-chɛ li jɛli naa maa. Bibata ni tum birigi shɛli, dini n-nyɛ dini. A mi kuli sɔŋ nyuli fatireza maa ban chi maa lala nyuli maa lala n kuli nyɛli ku nyɛmi nyuli bala nyɛ kamani yɛn kpuɣi ŋmahi ŋmahi tam ha duli lan kpɛ n kana la din lɛbigi ka nyuli ŋɔ ti kpi n kpi ka n tɛhili ni ku nyɛmi ni bari ni puli shɛm o yaa kana ka yɛn yɛli o yɛli ni niŋ li mini baɣa ka. Paɣa na lɔɣu. Ka bɔn saha ka a daa kpɛra ka di nya ka ku gbaya tɔɣisira ni ni a bɔri ni ŋmahi nyuli ŋɔ taba shɛm. Alaafee kpaŋ kuɣu ŋɔ na ti ʒini. Lahabali beni lahabali kpana gba paɣa na lɔɣu alaafee ka n bɔra ŋɔ maa yɛlimaŋli yɛltɔɣa shɛli mi ka n wum ni wum lala yɛltɔɣa maa sanfirila noli ni balli lɔɣu. Ka di nyɛ yɛltɔɣa bɔ? Ka di bi niŋ ma nyaɣisim hali biɛla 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 biɛla. Yɛlimaŋli, Yɔɔnima n-wum sambani ka bɛ zuɣusiri a noli. Kɔi m-be dulilana n-zuɣusiri ŋun noli. Nyin ŋun ʒiya ŋɔ. Bɛ a bi bɔhila viɛnyɛliŋga. A N na yɛli naai, Dagbamba mi yɛri bɛ yɛtɔɣa yaa ni ŋun tum ka di bɛ ŋun gbuli tibili domi n ni yɛli maa n na yɛli yɛtɔɣ shɛli zuɣu bɛ ni zuɣusiri a noli man na bi yɛli. Ka noli zuɣusibu nyɛla din viɛla. M-bo, m-bo, to daadam kam yaa a kpaŋ la maa ka bɛ ti yɛn yɛli a yɛtɔɣa ka yɛli li mi ka di nyɛla din viɛli shee ka ni din be. To mi ni wum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, paɣ na yɔɣu. Di kpɛma. Amaa ka n yɛtɔɣa. Di kpɛma nyɛ ŋun ʒe ŋɔ yɛtɔɣa. Domin mi bi yɛli ma ni nyɛ ŋun ʒe ŋɔ ni so n-yɛn nya. Kɔi m-be dulilana. Ee, ni so n-yɛn nya. A bi bɔhi ŋun yɛli ma viɛnyɛla yɔɣu, ka n ku nyɛ so n-yɛ ka m mi na be dundɔŋ ŋɔ ni ka a ka di lahabali. Ii, bee m mi na ni ku be sambani nima ka yi saɣim n yuli fa. Ka daa yimi ti zaŋ a naŋgbani m-pahi sambani nim zuɣu domin yi be nayili zuɣu ni n-gbahiri niriba sɔri zuɣu ka a bi nya a kuli bi nya laɣili shɛli mini a ni dɔri duu na ʒin yiɣisi baai yuŋ a na ʒin yiɣisi ka n ka Wai a kɔri gba naa bama yuŋ. Ka nini wula. A kɔra naa bama yuŋ. Naa zuɣu a ŋubiri daadam kam yuŋ a chɛ mani. A ŋubiri ka bi nya ka ba niriba sambani ka bi nya ka yɛli. Hali ka Naawuni zuɣu hali ka Naawuni zuɣu Naawuni gum ma ka chɛ so tali. Naawuni gum ma ka chɛ so tali. Amina Naawuni. Yuŋ a mini kuli nyɛ ma ka n yi sambani ni bɛ yi kuli kuhi Allahu Akbar zaawuni ka m paɣa kom kpe jiŋli ni ka ban puhila jiŋa zaa ni a mi jiŋli ni yibu na duu a na mi ku kpɛna ka n yɛla n chɛbisa gba yuŋ ni n chanila baanjira balee n ti chaŋ ti tum tuumbiɛri m be dulilana. Ai, di nyɛla ŋɔ nyi chɛlli nyini ban ku ban ku be jiŋa ni nyɛ naɣ nyuunsi jiŋa ni ŋɔ maa. Ee, ma mi ban nyɛ sɔnim ban ŋubiri ka di biri maa. Yi ban chɛ jiŋa pubu ŋɔ maa, di ŋmani ya ʒiri pari ban puhiri jiŋli. Ee, a nyɛ yaa paɣa na yɔɣu, a ku tooi tuma domin yɛtɔɣ shɛli din yina ŋɔ zuɣu. Yɛn yɛla mi ka a baŋ ya, a nyɛ man daŋ zaa puuni sonya kani. Di zuɣu yi ti bo paɣa ka o nyɛ sonya, naan zuɣu bɛn tuma n daŋ ŋɔ ni bɛn filim ma. Bɛn Di zuɣu filim yɛn ma. yɛla ka a baŋ ya, a maŋmaŋ mi dundɔŋ ŋɔ ni nayili bɛ zaŋ sɔɣi yɛtɔɣa na, banim ŋmaari la, banim diri lala Ka sariya, daa yi diri ka lala tinim sariya zuɣu, ka a kana ni a ti ŋme ma paɣ sɔnim maa puuni N bee o? chaŋ ni bɛ ti zaŋ a na ka yɛli ma ni ka a ti di sariya ŋɔ ka n ku tooi di li, A ka n tooi suhu ba di, tiŋa. a ni tooi di m-be dundana, wai, saa n-nyaɣisiya ka n nya a. Ka n N nya a zali gari lala. Naawuni, a viigi n yidana ŋɔ gbini ti ma ka di Ka bɛ viigi a ku gbini gari lihiri lala kpaya ti ma. ŋɔ ka So yɛn yɛli a mi, lihili. a nya Ka tim ŋɔ. lihili. Tim ŋɔ yɛn yɛli a ma, a yi bi chaŋ ti yihi Wai. tim ŋɔ, ka yɛn zaŋ li be yili ŋɔ, m pɔ ni a ku nya a zapiɛlli Wai, yili m be ŋɔ. dundana, A gbini viya ka n nya a Duuma Naawuni ŋuni mi o ni yɛn niŋ a shɛm ni a tɛhi ma tɛha shɛli ŋɔ. Ka nir ku mali paɣ so doon a tooni, ka a wurigir o, ka nyɛ mi tɛhiri yɛtɔɣa ashee ti niɣi. Ka a bi wurigiri ma yi ni yɛtɔya ni a zuɣu ni a chɛ a lana ŋɔ zaa ha tabili a yɛlli kam, ka a na mi nyɛli, a na mi bɔri ma ka bɔbili bi tuugi a binshɛɣu. N ka a yɛligu. Naawuni bɔhili N daadam. ka a yɛligu, yu saɣindi n-nya. Achama. Yu saɣindi N n-nya. pɔri a nyɛ zuŋɔ ŋun mali pun mali chana, man bi lee di a bindirigu. Di lan N niŋdi a ti di lan kuma. Naasike. Naa. Alahabali. Di zuɣu ka n chɛ ka bɛ zaa laɣim na maa. Sɔhila zaawuni la ka n wali jiransa kpɛhi ma nini. N mi pun nya o nari pam ka Naawuni sa ti yu ka o dii zaŋ li tuhi ma soli. M be maata, di zuɣu ka n zaŋ o na ni n ti tin ya, ka nyini m be maata ka a baŋ ti yɛn niŋ o shɛm. Waa yɔɣu, a di nyɛ dini? Ma ni mali shɛli nyɛla, wula ka a lee bɔri ni ti niŋ? Danyina, yɛlim shɛli. M be maata, man ku bɔri ni di ku ku o ka di naai. Ii, ka di naagi. Ka di naai. Puhi, o muɣisi ma pam dindɔɣu, o muɣisi ma pam m be maata, o muɣisi ma pam nyɛma Naawuni zuɣu yira yi asibasi yi ku yirina n dundoli ni, o dooni ma mi. Ka m bi mi daliri shɛli din chɛ o dooni ma maa m be maata, di zuɣu man lihiri a ninni ti kum o. Aske. Man puuni mi chɛ n ku yɛri ku yɛri maa yɛltɔɣa gbaliŋ ka yi mali maa. Ɛhi, ai. Dibata, man di pun tuha soli ka ti a tibili yaa ninni nya. Mani mata, man di pun yɛla yaa ninni nya, a chaŋ ka a tabi saai. Dibata! Dibata! Dibata wula doo ka a doli shɛm maa? Dibata! Wai! La ilaha illallah! Wai! La ilaha illallah! Dibata! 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 Wai! Fomema! N yab dayambila, n yab mahimmaŋ, n yab n yab wumbiɛ, n yab adunda kɔɣu, n yab n yab kurimani. Fomema bahi, n yab amiri zo lɔɣu fomema, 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 fomema bia bi ŋmari waɣu zuɣu, fomema dɔɣiri kpɛm kani, muɣisigu paama, fomema bahi, fomema, yaanima, yaan, dibata, dibata. Wai! La ilaha illallah. Wai! Wai wai! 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 Yawa! Jaba ku kona! Wai! Wai! Leriwa leriba! Wai! Wai fo! Ba! Wai! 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 Fomema! Fomema! N daa be Yɔɣu ka a daa ti ma lahibali ni a paɣa na tanti yɛrila a paɣa dibata. To, yɛlimaŋli kpɛm maa daa bi sɔɣi ma dama n daa yuli o ni ti ma lahibali ni Walijira ni kani shɛm. Ka o yɛli ma ni o kalinsi maa ni ka Naawuni ni bɔri li shɛm la ni ninsalinim ni kpi o ʒim ni. Yɛlimaŋli daa muɣisi ma pam ka lee yɛli ma ni tila shɛli o ni yɛn zaŋ ti ma ka n zaŋ la ka bɛ ti zaŋ su n dapali maa ni o yiɣisi ni o yiɣisi. Di zuɣu n ka n ka shɛli ka kadama bia maa ku yiɣisi. To amaa din lee muɣisi ma pam toro n-daa gbaagi a paɣa dibata. N-to dɔɣi kpɛma m-bɔhi la Naawuni deei suhu. Yɛlimaŋli, man gba daa kul neela biɛɣu yi n-yiŋa n-kpɛri a dundɔŋ ŋɔ na ni nti kaai bari maa mini paɣibu maa. N kpɛrimi na ka nya walijina ni tooi kom lɔɣu ni n-chani daaŋgi ni. Di daa kul wuhiya gba ni buɣim ka o maana ka tooi kom ni o ti kpaai na n-duɣi li. To, m bela dundo dali ŋɔ ka wum pirigili. Ah, kaman zona ti yɛn paai m-paai laa. Dɔɣite ŋɔ daa bi bɛra ka m pun bɛra ka n zuɣu n-yaai ma. Ka n gba na no yɛtɔɣili maa sɔŋ ka be yili ŋɔ. Domishi n daa kana ti tuui o bia ŋɔ barigu ŋɔ zuɣu, ka yil o hal ti yil o yɛm bi yih o daalahichi ni bia ŋɔ duu. Wejira ka n yɛra maa, to ni tuui o lala turi maa ka o ti dɔndɔndi shɛli ŋɔ maa ka n daa lan yoli tim pam. Domishi Dagbaŋ mi n-yɛra, Ni a yi da kaɣili kɔbiga, a bi labi. Ka n daa tim sandaani n-niŋ o. To Dagbamba mi n-yɛn ni chiyaama yi daa dɔɣi bi lan deera. Niriba n-nyɛ ka a tim sandaani ŋɔ, wula ka a ti niŋ? N-to ni daa yɛli yɛli a yɛtɔɣa maa, ka daa n kul gbibi gbibi li. To amaa di din beni ka n noli sɔŋ ni a polo ka n zaŋ yɛra. A nya paɣibila sani ŋɔ maa? Naasike dɔɣi kpɛma n-nyɛ n dɔɣitɛba. A nya Naasike o ni be biɛhi shɛli dundɔŋ ŋɔ ni maa, ka biɛhigu ka o zaŋ be tiŋa. Naawuni zuɣu n-nyɛ n bi tiɣi paɣa maa. To, Naawuni deei suhu. A nya paɣibila sani ŋɔ? Naawuni zuɣu n-nyɛ n bi tiɣi paɣa maa. Yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli ma? Eh? A nya Naasike yaa binshɛɣu shɛɣu ko. Yuŋ, n na mi yina ni n gbaai baŋdi alawala ka labi ti doli, ka paɣa ŋɔ ba chaŋ kuroda ti garim, ka bɔbu ni pim. Chaŋ kuro. Gariga, chɛ ka chɛ ka nya ni ʒi ka a yɛn bɔhindi a yɛn bɔhindi kuma. Gariga, Nansike binshɛɣu Nansike ka so m-bi puhi jiŋli n-niŋ o yɛm. Ni di bɔhiri maa, n di yɛn galim maa ni, domin di yi di niŋ ka di nyɛla barilim. Ka daa bi yɛla na. Daa bi yɛli na. Amaa di yɛli, man niriba n-ku kanna nti tuui Ka kani. Bee ka laa yɛli. Yɛlimaŋ yɛli. N zuɣu, ayi. To amaa dɔɣim kpɛma, m be niŋ a paya. N je zuɣu. To, to, Naawuni A yɛn daa si ŋuna, man nini ni tiɣi o ti paai shɛm maa. Kai, Sanfirila, o kpee ka di paɣaba puuni zaa, o kpee ka di yaɣi zaa. To, to amaa Dagbamba yɛn niŋ niri ŋɔ ka ŋun chimdi o gabo. Yɛlimaŋli yɛra paɣa maa n-daa ti kee dahin shɛli kam kaman nini yɛn tiɣ o. Ka a pun ni nini tiɣ a ŋɔ nyaaŋa, n nini ku lan tiɣ paɣa maa. Domishi m mi na nyɛla m ma bihi, to amaa paɣa maa, ma ma daa yur o gara. Dagbamba ni ni bia bi ŋmari waɣa zuɣu maa zuɣu, di zuɣu ka n ku fo ka di ku bahi muɣisimi hali ka n ti bahi yɛli maa. To amaa a ni bɔri shɛli din ka yɛn doli, to amaa m mina ti doli yɛtɔɣa maa nti nya di bahigu. To ni bɔri shɛm m-bala, amaa di ʒiya ka zilisigu. N to, n yihila n soli, n yihila n soli. Ka dama nyini nini bi tuɣi o, man nini tuɣi o, maa nini bi tuɣi o, to mali ka a nini bi tuɣi o. A ba dɔɣiri kpɛma, n yihi n soli, n tum taali ni ni leei shɛm. Jɛtuma woodoo woodoo. Ni labi ha Naawuni deei suhigu. Ka a ti ʒiya wuhiri ma ni a zilisigu mi. Chɛlimi kaman zilisigu n-gari wula. N bibilifu ŋɔ yɛn wuhi ma ni niŋ paɣa ka o a yɛn zilisi o mini so n-yɛn gari o. N nya bukpahi ŋɔ n-zilisi a. Chɔ! Oh, Faba. Anibu kumuli la kumuli li dunsu to ka fridge Elenfia. Eh, n paɣa Rafi, to eh, yɛlimaŋli n daa kana kpe nti ŋme kuŋ taai. Ka n kana n dapali barilim polo. Aba. To ka a daa tima tim nyɛla mɔɣu ka n zaŋ kuli. Yɛma mɔɣu maa m bi nya di lahinli. M mi ni tiɣ a pam, ya pa zama paɣa. N ni tiɣ a pam ka biɛlifu, domin yi ku gili luɣili kam n-vihi ni nti lahi be a sani. Lala n-nyɛ li. Lala ka bɛ yɛri ma. To di zuɣu ya paɣa, n yɛlimi yɛn labina nti nya lahibal shɛli a yɛn zaŋ zaŋ ti ma ka n kuli, domin bɛ gbihira. Bɛ gbihira. N yaaŋa, a mi niŋ saha pam ni a ni kpɛma na kpɛri shɛli maa, dama m malila n tuma dabisili. Di yi di niŋ ka a kana ni bɛ tumdi dabisi shɛli ni, n naan yɛla ya a kuli ma. To amaa n gba ni bɔhi n yaannim maa nya. Kelingi, Kelingi, Jande, Kilishi pira tuma, Kilishi piri tuma, mɛ kulifina. Yini n-daa niŋ li ka zali ma, m bi biɛhim li mi. N yaaŋa, chɛ ka a suhu ʒiya. Tinim ban bɔŋɔ niŋ ku beni ka yɛla saɣinda. N yaannima mini yaannima gba mi yaannima bɛ ni daa niŋ shɛli ka zali ma ka n yɛn zaŋ ti a. So n-kani n-ni tooi gari li. To n yɛn yɛl a mi ka a baŋ mo shɛli ni daa ti a ka a zaŋ kuli maa. Lala ninvuɣ biɛ shɛba ban po ni bia maa di di ka nyu maa bɛ kɔbili ni. Mani n nini baŋsi ni n daa dola kpiɔŋ ŋɔ ka bɛ saɣim li ka di kana ti toma. Ka n doya ka nari bɛ nari. Iin, a ni baŋ ba ka zuŋɔ ka biɛɣuni di biɛɣu dali bɛ. To di zuɣu n yɛn chɛmi ka a kuli bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ka a labina. Ni yɛn ti a ti shɛli maa, lala mɔɣu maa, n yaannim mi gba yaannima, bɛ mi gba yaannima bana n-niŋ li ka zali ma, di pala m biɛhiŋ li mi. A yi sa ka a ti deei li kuli, a ni baŋ ninvuɣ shɛba ban yɛli ni bia maa di vuhi lu o puli ni maa. Di zuɣu a yi zaŋ li kuli nti niŋ li zaŋ bali ka bi nya binshɛɣu bɛ ti kaani paɣiba ban yihi ma nua. N ka ka n fina n fi ka n ta ku suna n yɔ n ya ta fo ni shiri ba nyuri n nyɔ ti ku yɔ na n ta ku mun chaŋ. Chaŋ. Yɛn zaŋ bali. Oo nubil lɔri ŋɔ maa n zaŋ bali bɛ o. Bɛ ka akiri bɛ che bɛ liri mali niŋ mali kaŋi ka che wuri ya kaŋi kuŋ so yɔ ɛ kpuɣi ta yɔ. To paɣa ŋɔ a paɣaya paɣaya a ni sabila. Ko so a ni bi di man ba wuta ne shiŋa ba jija wana li fo a wana li fo. Eli eli ako eli ako eli ako eli eli ako eli eli ako eli ako eli ako eli eli ako eli ako eli ako eli eli ako wai san pa ma kan kala hafu san pa ma kan kala hafu bar ma bar kwano wani ako ko bar ana mun zilai zan gire gire ni Jaba bi di a nyu ka a nyu ti jiri Yaba a yɛli ma yɛligu ni ninvuɣ biɛri n-nyɛ ninvuɣ shɛb ban chirisiri ma ka n dapali ŋɔ bi kpaŋda din be ti yaannim maa sani, ka n suhu ŋɔ duɣiri ka di bi tumdi tuma. Ban nyɛ ninvuɣ shɛb ban saɣindi li n-yaba. yaba ka a yɛli ma ni ŋɔ ŋuna n nyɛla kpaliŋkpaa mɔɣu ka n bia ŋɔ yɛn su ŋɔ. Dinzuɣu m bɔri ni n shiri nyɛla yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ni n ni nya ma. Yaba ŋɔ nyɛ. Kai! N ma shiri! N baŋya! Chɛya! Wa! Enu puti no kunya gɔŋ o nyɛ niriba ata ŋɔ ni bi kpi ka be O taali nyɛ ya dini? Je tuma yi kpi Naawuni zuɣu ni suɣi yi kpi yi biɛri zuɣu. Mani, mani, ni kuhiya ka yi baŋ ni Naawuni zuɣu din nyɛ yi yɛri di mi nyɛla buɣim. Gafara. Yɛri tu ni ti labina m-be maata sani ka ti ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Ya ka chɛ binshɛli din niŋ ŋɔ maa, ti yi bi yirigi di zuɣu, doomi o n-vie ti gbini ni o ni nya ti nyari shɛli zuŋɔ maa. Mata, bo faana n yaanima zani nyaaŋa maa. Naawuni bi diri samli ka yɔri samli. Mata, n taali nyɛ ya dini? N taali nyɛ ya dini? Eh? N taali nyɛ ya dini? Bia maa bo ka o niŋ ya? Je tuma bo ka o niŋ ya? Ka yi niriba ata ŋɔ yɛn bi nya takari diribu m-bi zɔri vi maa. Ka yi yɛn ŋub o li o? Eh? Ka di eri kamina ni ti bahi jibu. Eh? To yi ni o shɛm, yi ni o lala, m bɔri ni n yɛli ni Mata gandam gba bi nyɛ nyɛ bi naa. M bɔri ni n yɛli a ni nya a nyari shɛli ŋɔ maa, a yi ŋubiri waayo, to je tuma ŋuna a chɛ o. A chɛ o, je tuma yi kpi, Naawuni zuɣu ni suɣi o bia ŋɔ zuɣu. Mani n niŋ ya lala. Amaa n yɛri ya maa, di bɛ n zani tariga, n ni tahi ya zaashee. Mani, mani n-yɛli, Ee niriba ata maa zaaha n-kul nyɛ yɛma, di pala so n-nyɛ nyɛ yɛma. To ni wuhiya ka yi baŋ ni kaman binshɛɣu yi to mahim, bee shɛli yi to wuntaŋ, shɛli mi to mahim sonima bee so mali shɛli ni o yɛli, so mali shɛli ni o yɛli. Yi tatahi nyɛla n nyɛ liɣiri, amaa ka yi ti so tim n-ŋubiri yi tab bihi. Yi takahi ni nyɛ shɛli m-bala maa. Yi takahi nyɛla yi da makolli suma n-da kuriga suma n-kahi bihi, ka leei mali ŋubiri niriba. Takahi diriba ata. Ai, man ni yɛli, Naawuni zuɣu je tuma bi kpira, je tuma yi kpi, Naawuni zuɣu ni wuhiya ka yi baŋ ni shee n-nyɛ ma. Sɔni ŋɔ. Naawuni yuya pam, yi ku yi o n-yi kpe, Naawuni zuɣu a yi kandi kanna. A ni bi zɔri vi zuɣu, to a bi nya yi gbini vi maa. Yiri ku yi jili ŋɔ, to a yiŋ ka di kanna. Nyin ŋɔ, a ni bi zɔri vi zuɣu ka kahi dira nyin ka bihi, ka yɛn gbaagi a tab bihi ni a ŋubi o. Zaɣ bili yi bili ŋɔ maa, o ka a diri tim naa maa. Eh? Yi zaɣ bili yi bili ŋɔ maa, yi bo ka a diri tim naa maa. Na bili a nya lima ka nya, Naawuni nyaŋ zaa ti paɣa n-luhi. Bɛ chuɣinli ŋɔ, takahi diriba ata. Tɛrigu a tab be daa ni n-niŋ nimmohi n-dirila daa diriba. Yi na mali li mi n-shɛbi yi tab taaliya bee ka laa. M-mali ba n-lɛbi indomie, n-zaŋ ba lɛbi pashe n-ŋmahiri ba, n-tuuri bɛ kpama n-chimdi binyɛra bee ka laa. To Naawuni nyɛya zaadali yi mini ban bala. N yɛli nyini Amaa yi nyɛ sogɔŋ a nyɛ sogɔŋ di bi pii ma n luɣ shɛli polo sogɔŋ ti yɛn niŋ o la ŋuni ŋɔ ma la nua a na bɛni ka mali loli chɛ ka yi suhu ʒiya ka ti lo na bi lu ka a yiɣisa na ka di naa wa naa wa labimiya yiŋa chɛliya sogɔŋ ti zaŋ chɛ m biɛɣu ni piɛ shɛli din sa neeri ŋɔ di sa n wum lahibali chɛliya sogɔŋ Gargaani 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 Chɛ so ʒiya ka yi pa nyini ŋulɛ ni to kai chɛliya o tima ai sogɔŋ maa biɛrimi ka mali lua a na biɛla dunia nyaangu zuɣu ka mali lua sogɔŋ ni lu n la lab lua n la lab lua ka bi pia ka a bɛ gba ni mali amaŋ walisira dama n liɣami ti sɔŋ maa O n Duuma Naawuni, yɛli bo nti paai ma shɛm ŋɔ? Maata, n taali nyɛ dini? Haba, eh, m pu zuri zaaha di kpalim doro ŋɔ ni. N daa ʒiya zaa di kpalim doro ŋɔ ni. Kaman tibira, ashee Maata nyini m-bo a so tab pahi a maŋ zuɣu ka yi bɔri ni yi di m bia nyɛvili. Di pa taali. Ni ku baŋya shɛm ŋɔ maa, Naawuni gafara, ti yaannim gafara m mini ya be tab zuɣu. Ka naɣila ʒiri. Haba, n nahim bia maa hali ka bidɔɣiriba nyɛ ni maa. Eh? Maata, o ka nima. ka a doya lala? Eh? N be ti Woi! Fabila ma bahi! Woi ŋula bɛ yoba fabila ma bahi! Woi! N be ti wula! Woi! Woi! Fabila ma fabila ma ŋula bɛ yoba faa ma bahi! Woi yaɣa yɛn chɛ! Eh! Woi! I ku faa ma bahi! Woi! Ŋula bɛ yoba! Woi! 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 Fabila ma fabila ma yaɣa ma fabila ma! N be ti woi! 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 Yaɣa yɛn chɛ! Yaɣa yɛn chɛ! Ŋula bɛ paɣa ka ku yiɣisi gbaagi o sɔŋ maa! Woi! Woi!